Mi motivashon ta mi famia, tambe mi gusta hopi loke mi ta hasi i tambe traha ku un tim dinámiko ku ta pone pashon den tur loke nan ta hasi, ta motivá mi pa sigui krese den mi karera i motivá mi pa ta e mihó di mi. Mi motivashon ta el kariño, e amor, e sonrisa ku mi ta risibí di turistanan. Asina mi por dun'é un mehor servisio di ekselensia. Me motiva trabajar cada dia con mucha motivacion y alegria para así aprender mas y dedicarme mas con mucho esfuerzo a mi trabajo. Loke ta motiva mi tur dia na mi trabou ta di por cambia numbernan den oportunidadnan, tambe di haya e perfecto e balans perfecto entre ocupacion y revenue. Nos ta proud nos mester tin un base hopi amplio di owners y repeat customers y esey ta danki na mi coleganan pasion pa servicio y nos commitment pa duna un high value na nos customersnan prome cu nan yega, durante nan estadia y despues cu nan a bay caba.